Huriani tuhata, tapukama parminggota, taparade, jala tapahom marohata, marede ita sian buka de 565, ayat sadar di ayat tolu. Jebata parholong roha namane sadosaki dan tarbain solas rohaku lama muji asimi saya jari sudehami mangulah holongi asagong las rohanami di bagasan Tuhani. Mar hite-hite guarni de bata ama, dot guarni anaknya Tuhan Yesus Kristus, dot guarni ton di perbadia na tumo palangit dot anoon. Amen. Ise do na jadi nakok tu dolok ni Jehovah, jala ise do na jadi jongjong di hajongjongan ni habadion nai, halak partangan na lidang dot na ias roha. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita.
Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan amanami saliling nililingna, asini rohamdo na mga ramoti hamis yan na sa ilaon rasi rasan waing, jala asini rohamdo na mga lehon barita na ulii gabe hanguluan nami. Seasi maroham say buhay marohan nami jala lehon todim na badiay, asa huat tu si hamis sude panugunugum dohot pambahenanmu na balgay. Payan mahatam di bagasan rohanami, asa mardame jala sonang hami, jala lam imbaru rohanami marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangyon hamu mapatik ni debata, imapatik palimahon, satu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasanga pemudo na torasmu, asa martua ho jala leleng mangulu, di tano na nilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon, unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakup, patik pawaluhon, unak ko manako, patik pasiahon, unang hoolo makatidakon hata na sotutu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripen ni dongammu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lobuna manang hudana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Beha padok ni debata taringot tu patik na sapului, oddo, audo Jahoba debatam ninna debatata, pargogo na suatu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, ro di sudut patuluhon, ro di sudut pawapaton, pinopar ni akan na sugoro hadiau. Alai asido rohaku di akan nama ribu-ribu, akan na marholong ni roha diau, naso mangalaosi patiki. Rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogo imahami, mangulano bartu patikmi. Amin.
matopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala amanami, hujo hami do guarmu nabadiai, ala na targogot hami marningot dosa nami. Saya marasini roha mahomi dahamion, o Tuhan Yesus Kristus anak ni debata na kabe jolma ala ni hami, namate jala na hehe siya namate, nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami. Asima roham di hami, saya patoktong ma di hami roha hamoleateot tuho. O tondi porbadia pangapul di namarsak roha, pamalu masaluhut na bernit binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami asam marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni asin ni roha, saya unang tulak hami. Saya tangihon mahami ho ale debata, ama anak dotot di porbadia. Amen. Tabegema hata baga-baga, taringotu hasesani dosa. Aidang adong ibarni, ay salut do pardosa jala hurangan mardopon hasangapon ni debata, alayakan naga bepitor, pinahin ni basa-basa marhite sian asini rohana, hinorhon ni panubuson, na marhite hite Kristus Yesusi, na pinajongjong ni debata bahen habangsa parasian, marhite-hite haporsyaon di mudarna. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Pada nauli orang hulupahon, idohu haposilas marohaki, totok dolang dongan rakrak masa. Tabigema hata ni debata turpuk ni hari mingguon ng epistel na nianet siyan sada Samuel 2 ayat sada rodi ayat 10 hujahama dihita. Dungi martangyang masihanna ninnama marulup-ulup marohaku mida Jahoba tibul do tadduku di bagasan Jahoba nahirtap situtudo pamangaku dopak aka musukku ubahan nalas rohaku di pangurupion mi. Dang adong nabadia tudoson Jahoba, dang adong dukon niho, jala dang adong partano batuan dukon ni debatakku. Unang sedat dati hamu manenga-nengahon hagijangon, unang ruar hata jukat sian pamangamuna, ay Jahoba do debatana puna aka parbinotoan, jala ibana dumasing aka pambahenan. Marponggolan do sior ni ulubalang, jala marhohos hato garod do aka naong maddate. Akka nalubian na saylaon laudo matsari si panganon, jala ka narapar hian marlangge-langge. Ola tubuan anak pitu na hol hian, jala meros buti si torop anak hian. Jahoba do na mabuno dohot na panguluhon, ibana patuat tutuban na toru dohot panakok komuse. Jahoba do na mabayan pogos dohot mambayan mamora, ibana do paijurhon laos ibana patibulhon muse. Ibana pahehehon sian orbuk halak na tarjepol hian. Jadi patibul na pogosi sian gabbo lau pahudulhon tu labong ni aka na sangap. Jadi turpukon habangsa hamuliawan tu nasida. Ay Jahoba do na puna aka ojahan ni tanoon. Jadi dipaujak di atas na hasianganon. Saya na ramotan na do patni aka na niasian na. Alay saya perdepon na do di bagasan haholomon yang go aka parjahati. Ay dada binahani hagukon sa diri marhuaso bawa. Saya natuduk do baheno ni Jahoba halak akan na mangalo ibana. Makuling ronggurna di banua gejang di atas nasida. Jahoba manguhum aka ujung ni tanoon sogot. Jala lehonon na hamuliaon tu rajana. Jala patibulon na sogot taduk ni Mesiasna. Disima sahatna. Martua do akan na tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin.
Marolo pol koton diki ainam dito buste susi haus sude ege mai sailas roha kumandohi seorang tiki tunjuk panje Yesus Tuhaki Tidakun ma haporsiaw tai songo na hina tidakun ni dongata sa porsiaon di sadok portibion rap ma hita madok au porsian di debatan Jehovah hidu ama pargubuna sesudusan na tumapalan total au porsia di Yesus Kristus anak di debatan Jehovah mana tidubon si Maria hidu tuhata surga lahu duksa menjadi kata Jehovah amani berhubung seterusnya isimai bana pememlak soko tutanoon mangumi halak na manguludot na mante au porsia ditondi perbadia kuria topan hela Kristen akan abadia berdosa dosa untuk yang mandok menunggu surut dari halak na mante Horas Amanginang, selamat hari Minggu. Sekarang saya akan membacakan warta jemaat, izinkan saya membacakannya dalam bahasa Indonesia. Nama minggu hari ini adalah Minggu ke-25 Dum Trinitatis. Topik, nama nahan roh di ujung Ido Paluona. Nomor 3, persembahan. Hari ini Minggu 17 November 2024, kita akan menyerahkan 2 amplop persembahan ke depan altar. 1 amplop untuk kuria pembangunan dan kantor pusat, dan 1 amplop khusus dana pendukung program dan anggaran 2024. Poin B. Pada hari Minggu 24 November 2024, kita akan menyerahkan 2 amplop persembahan ke depan altar, 1 amplop untuk kuria pembangunan dan kantor pusat, dan 1 amplop khusus topangan sinode Godang dan mutasi distrik. C. Persembahan bulanan dan pelean tahun 2024. Sehubungan sudah memasuki bulan November 2024, maka kepada seluruh jemaat HKBP Bandung Reformanda dihimbau untuk memberikan persembahan bulanan dan pelean tahun 2024. Untuk informasi lengkap,
dapat menghubungi Bendahara Huria Inang Sintua Edita Pasaribu Borgultom, nomor HP tertera. Nomor 4, Minggu ujung tahun Parhuriaon Paringotan ni Akka Namodding. Pada hari Minggu 24 November 2024, di ibadah pukul 7.30 WIB, 10.00 WIB, dan pukul 16.30 WIB, kita melaksanakan ibadah Minggu ujung tahun Parhuriaon dan Paringotan ni Akka Namodding. Dalam setiap ibadah akan dibacakan nama-nama jemaat yang meninggal dunia dalam 1 tahun Parhuriaon. Nomor 5, jemaat pindah. Mulai hari ini, Minggu 17 November 2024, telah pindah jemaat dari HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah, Saudara Panca BC Tampu Bolon, beralamat Jalan Sapir Biru nomor 244 Wing 2, Setiabudi Regensi Bandung, Jemaat Sektor Cipaganti, pindah ke Gereja Living Room Community Church atau GLCC Indonesia. Nomor 6, Pesta Gotilon 2024. Parhalado mengucapkan terima kasih kepada panitia Pesta Gotilon dan seluruh jemaat yang telah berpartisipasi dalam Pesta Gotilon. Terkait laporan keuangan Pesta Gotilon 2024, terlampir di halaman terakhir Warta Jemaat. Nomor 7, Berita Dewan Koinonia. Poin C, Seksi Lansia, PHD Seksi Lansia. Pada hari Jumat 22 November 2024 akan diadakan kegiatan PHD Seksi Lansia, akan dilaksanakan di Cikalong Wetan, akan berangkat pada pukul 7.00 waktu Indonesia Barat. Seluruh anggota Seksi Lansia diundang untuk mengikuti kegiatan tersebut. Poin D tambahan. Sermon AMA pada hari Rabu 20 November 2024 pukul 18, Sermon AMA PHD AMA akan dilaksanakan di Rumah Sintua Emeritus KM Panggabean, Jalan Karawitan nomor 107 Bandung. Karena keterbatasan parkir, maka kita akan berkumpul di gereja jam 17, berangkat bersama dari gereja. Nomor 12, jadwal rapat. Nomor 1, batas pengumpulan laporan kegiatan dan anggaran dana dewan dan seksi. Waktu pelaksanaan Sabtu 23 November 2024. Peserta atau penanggung jawab adalah seluruh dewan seksi Parartaon. Nomor 13, Reformanda Besar Bersih Sehat Rapi. Pada hari Sabtu 23 November 2024 dilaksanakan Reformanda Besar oleh Paduan Suara Glorius dan Ina Kamis. Akan dilaksanakan kegiatan Reformanda Bersih. Nomor 18, ucapan selamat ulang tahun. Mungkin hari ini ada Amang Inang yang berulang tahun. Silakan untuk berdiri Amang Inang. Ya, puji Tuhan. Ada lagi mungkin yang di atas, dan mungkin tadi sudah ada yang juga beribadah di pagi hari. Parhalado dan Jemaat HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 11 sampai 17 November 2024 yang berjumlah 20 orang. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dari Mazmur 16 ayat 11. Saya pabatohononmu tuau dalan hangoluan, saut malas ni roha di adopan ni bohim, akka sudungan ni roha masa di siamunmu saleleng-lelengna. Amin. Terima kasih Amang, silakan duduk dan Inang. Berita keuangan nomor 21. Total penerimaan keseluruhan untuk keuangan kita adalah 345.844.281, terdiri dari penerimaan huria
332.405.434, sentralisasi Rp12.122.550, pembangunan Rp1.316.297. Dan untuk pesta huria, pendapatan bersih pemasukan dikurangi pengeluaran dan belum termasuk mata uang asing berjumlah Rp312.830.084 dan minggu depan akan dilengkapi dengan persembahan mata uang asing. Demikian untuk tikting hari ini, Meliate.
Tuhan Yesus dapat tohagogon menopang musuhi. Sai tudang hondosa, sai burjumaho, unang sisahan di parangeho, anak hati uron, main tiruan ho, Yesus pangasahon, ikon monang ho, jalo pangurupion, sian Tuhan Yesus dapat tohagogon madopang musuhi. Ale Tuhan, mulia ti madiho, sundo holong ni roham tu huriaon ale Tuhan. Huria na siya bonana, makasih holi reformasi. Hai baruon, asalam jupangmu huriaon, apit tulomo ni roham. Huriaon ale Tuhan. Siya bonana pe masih hol. Asa marite huriaon bicar reformasi. Reformasi ni ngulu di Republikon nang di Portibion. Mulia hati madiho Tuhan. Didongani hodo huriamon majalai. Sai tidak dati huriamon do. Majalahi pasauton siol ni rohai. Mulia ti madiho Tuhan. Jala damai ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mengeramoti hati-hati. Do pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas. Selamat hari Minggu. Horas. Horas. Mulia tima di Tuhata. Marsangak matuhata. Mulia nang dihamu huriani Tuhata. Asrohaku alana siol ni rohaku asaromu situ son. Majemitaon hata ni dibata. Marhite persarata di hari Minggu na pinarbadian di Tuhaton. Di Batulus Tuhata. Di Batulus amang padita aka amang inang partohonan asroha nungahya roha tuson amang inang alay ra nakpajupak kita sudena alana jupang do dison tulu hari permingguan di bara marningo tao depena di bara rang dobeha ubigi au patadaw diri patadaw mamanginang satokin hadiroku tutonga-tongani huriani Tuhata. Au padita mengantar Robert Ferdinand siagian. Inong pangitubu mutiara sinaga sian gorat urat pulo samosir nama ceuli. Nasohya iba mah marnida. Dakya jemu-jemu saya tarhatotong. Abe nga iba sisa 2 tahun padita. Ale say tarhatotong do iba mangedehon. Di puji-puji ni. Ode bata. Wah. Saya iba ede molo sa tau tupucu ni duluk ronggor ni huta. Isiya mau marhudia padita. Amuku siagian sian beribatali sigupar porsea. Jala burunguna parumaimu inata soripada burung nirajai buru Raja Sunak Malela Emi Laurina Mariati Simangucong. Nunga taruli anak kami sahalak buru 10 tahun kelas 2 SMP noaing guarna satu ngalusi nopung guarna
opung doli, opung buru, sapung alusing kuarna. Magira, Huida, Rahel, Betaria, Sioana, Hasiana, Siagiana. Ya bahasa Jepang doa deh, gua area deh. Udah mulai Magira, tapi bahasa Batak deh. Bahasa Batak. Nalomor aku bahasa Bataki, ya deh. Guru do sebit bahasa Inggris, sebit bahasa Jerman. Ini nalomor aku bahasa Bataki, ya, bahasa Bataki. Setiap bina budari, atau hari potari, mar basui doau. Ya mar basui sian BNN tu Bekasi. Jadi itu ngadalan hubereng masahala ina nama pitung. Saya mulai hubereng gimana? Saya hupanok noti. Saya noti. Alana saya mulai hubereng gimana? Saya orangna senyum gimana? Iba dinaton aku. Senyum. Saya mulai. Tapi itu gue depan berdala tu hai tu basui. Saya perahon memang, saya perahon. Dan ngarung arsak. Hidau saya dulu. Tapi saya kurang arsak nirhana. Iba bilang gua. Jadi maka ahai mana ramah mana manusia ka supiri kan. Jadi ala nabi gimana marede? Ede jo hede batakin niku. Ya dari mana mak? Hurekam do. Ngau kirim tu akadong apa dita. Hurekam. Dungi usuk ke mana? Masa lu orang mengedon ede batak. Hata batak ala namura guru honokku mengedon hede batakin. Arang dia dari mana? Holongiau. Halakah di mana? Halak Padang. Samsi Marwah. Arang lebih apa dia di YouTube teh. Wasa satu sih alana hata batakon teh. Hata batakon. Magira. Huida. Hatop. Segera. Immediately. Soonly. Magira huida. Segera saya melihat Rahel, Betaria. Nang adong perduman itu Betaria sonata daw. Betaria, Beta Maria Ria. Alana aw anak sekangan. Pahapu pangguaran. Jadi siol rohani yang mukunahinan. Au dohot boruku pahapu penguna. Gabi mabeta-betai akahanggi keluarga besar Maria Ria, Betaria. Najulong do disatar bus satar tutuba betamu dak foto de be aron mangdang ade betamu alon hubereng guarne betamu toraha lebih pakai lalan ahatong patun labbo hatane betamu inda betamu holan saat tiba mamereng busne ngator lebih pakai lalan tabu nasida mengariri guare betamu Magira Huida Rahel Betaria Siwana, naungannya Siwana. Jadi kini magirai doh Siwana hira hata Jepang, habe bahasa Batak di Batak tulen Siwana, naungannya. Nah perpudi Hasiana, kita sudah Hasiana, ya. Nah, jadi Hasiana itu orang Batak itu sebenarnya sangat romantis, iya sangat puitis. Kalau kita makin menyelami kultur Batak melalui bahasanya sangat romantis. Saya dulu ketika di Siantar saya dengar ya sering saya dengar pria yang paling romantis di dunia ini adalah pria India Nina. Habe dong guruan, iya benar juga pria paling romantis India, tapi juga adalah orang Batak. Pria Batak itu sangat romantis sama, ya. Mengapa? Coba dulu. Jadi bukan hanya dalam peradaban Eropa ada hani nina sada ama tu inatana hani inatana tomatana hani itu sejajar dengan Hasian. Jadi pakailah itu bahasa itu ya, bahasa Hasian. Ale orang-orang mede temang inang odi polana hatan di paton ujaha majo hatan di paton nagabe turpu jamita di tonga-tonga ni minggu ta sadarion anope tau duti partina dan gue di garejon manang na dung haluar minggu hatan di bata nagabe sitangi honota sadarion ima Matius 24 ayat sia 1 ayat 14 Matius 24 ayat sia rodia 14
Dungi pasahaton namahamu tuha porsuhon. Jala pusaon na dohamu. Gabe hosoman ni bangso saluhut nahamu ala guarhu. Jadi torok ma tergasit ditiki gabe masih jehean jala masih hosoman ma. Dungi hehe ma lan panurirang pergagap mengaliluhon torop jolma. Jadi ala nalam rarat nasouhum lam tunggalina ma haholongon niroha di jolma gudangan. Alai namanahan rodi ujung ido paluonna. Laos barita honon todo barita naulion na tarengot tu harajauni dilihat portibion lahom makka tidak kosa tu saluhuna bangso dungipe asa ro ujungna olah nido sahana. Jehovah dosi parmahanau mulai manginang Jehovah dosi parmahanau itu gutugu dua tu japalana lomak itu gutugu dua tu aik hasonangan ima jabarta genup marsada-sada nga maasai di nguluku wah tidak ko ni di nguluku najulu tiki sekolah padita di Syatar STTGB mulu ni tadangan anak buru najulu awak masuk tu STTGB tahun 2007. Sakalas mau do si Maulinus Siregar. Mulu tinadangan na julo anak buru. Si pata uli do padohanna. Ada si pata ulu do sulpak. Tuiba. Amai dia tahun menjadi istri pendeta Madisuina. Ayah Madisun. Masa depan suram itu. Masa depan suram. Haji do pakai lahan. Malala pakai lahan teh. Malala pakai lahan. Itu teh. Nian 10 hala, sia 10 hala, sia hala nian uli do padohanna. Ale saada sia 10 wah mania kate. Mania hati-hati teh. Mabige teh madi suina. So ni do habe nang golun di pedita narohi bagasan uji ala. Iba posor be kan nang olah ni dia be. Habe dong di dalanan dang madi isu. Masa depan cemerlang. Cemerlang. Ya. Berhiluk-hilung. Wah. Kira-kira sebelum salpu. Saat mau tu sedahuria di Lampung. Amang. Anggu hingok do amang na julu au siapa na biad do na marto. Laut saat tahu tu hal tu kota bumi. Arong si padalanan. Siapa na biad do amang na julu na. Malu hingot. Hape no amang. Wah, burjuni Tuhan ni amang. Burjuni Tuhan ni. Dia jadi nomor aku amang anakku pedita na. Jadi usuku metong. Bahasa nomor amang anakmu pedita. Bah, haru amang si tua ngasono ni berlebih-lebih lala. Mulukun. Belum hamu pedita. Ina kan. Haru si tua songonon juguk melebak-lebak pas-pasui. Set benugi jang sahat tua ina mana. Habis si tua belum hamu pedita ina. Mag bagasar aku. Turhu bilang-bilangi. Pumarimangi nguluku, beda tu Tuhan. Dajulu tiki parposi-posi ning ngulu nami, tiki di picuni habernitoni, roinoku buru sinagei. Namar guar mutiara, memang mutiara di mana teh? Mutiara di mana? Ada orang sosoh imana najulu, imila di mana seorang magudang, imana do tonga bitang di sekolah na teh. Alani ulina, imana do bitang di hutai. Naulian, guarna madai nade mutiara ade, alana keterbajak nama amuku alana bui mana itu mengariti, asugar suka terbajak, nak dapat detong hiduki itu ngurusin lagi, mutiara. Jadi dihapur siapa mana mutiara tu, muluau, dang muluau songon akaku, muli, dang satu, dang saat si majujakna. Tulang kata ni bagas coron tu hata. Angkau ikut sadu. Si maju jakon tulang kata ni bagas coron itu hata. Di mana sih tu? Nanti. Ya, jadi siapa yang mau menikah bulatkan tekad. Langkahmu harus sampai ke altar Tuhan sebelum membangun rumah tanggamu.
hargai, perhitungkan berkat berumah tangga dari Tuhan melalui artan. Marasing tutu, tadi do marasing, nguluna. Amanginang nenolongan, jauh baru sipan mahanau. Itugu-tugu dua tu capalan nalomak, ditugu-tugu dua tu aik kasunangan. Saya hurmang rimangi do namanginang. Alana, dang saya songoni totong ngulut ta, dang saya ngulut totong ngulut ta. Dang saya di tonga-tonga ni capalan nalomak kita, dang saya di holan di tonga-tonga ni aik kasunangan kita. Si patah kita opas terhempas ke parhorsihan. Jadi itu hatan di patah di Pesalmen 27 amanginang. Ainang pemerdelan au di rura linggoman ni hamatian dang huabiari parmaran. Ainang pemerdelan au di rura linggoman ni hamatian dang huabiari parmaran. Ada kalanya kita berjalan di lembah kekelaman, di lembah kematian, dalam bayang-bayang kematian. Ada kalanya kita berjalan dalam lembah kekelaman, dalam bayang-bayang kematian. Jadi macam bisu do tuhat tahu namanginang. Mulut aja Pesalmen 27 sian perspektif Heber 5. Bui mado honota tuatai si pata mengalir susu tu hita. Patongo kita tu japalan nalomak. Patongo kita tuai kasonangan. Saya hornop dalata meniti karir. Ayo mak bahasa nasi tu si susu ate. Ayo stebi bator nial tubat dah. Ate molo kan tor nial tubat di. Si pata lobi sian data hirim pangomwani satu hita. Ale si pata suar-suarna namasa. Nah dia adopi akka sisian ni debata ima hapor suhon. Nah ni adopan ni sisian ni debata ima hapariron parmaran. Idu nuai ngamanginang nani adopan ni hurian itu hata nani sisen ni Matius 28. Nina nakening dia siai dungi pasahaton nama hamu tu hapor suhon. Sahat nasida tongon sahat nasida mang tu hapor suhon. Pola pusaon na dohamu tongon na sida di papusa-pusa. Tongon na sida dibantai. Gabi hosoman ni bangso saluhun na hamu alagwaro. Tongon na sida dihosomi. Buasa di pusa na sida. Isi mamusa na sida. Siapa membantai mereka? Siapa menindas mereka? Siapa menginjak-injak mereka? Siapa menghancurkan harkat martabat kemanusiaan mereka? Istana Kaisar Romawi yang mengeluarkan ultimatum, semua individu di kekaisaranku harus sujud menyembahku sebagai Tuhan. Caesar is the Lord. Caesar is the Savior. Ima titing ni kekaisaran. Itulah ultimatum dari istana. Dan itu dialami murid-murid itu, sisian itu hati, kira-kira 40 tahun setelah Yesus naik ke surga. Jadi 40 tahun menjadi Kristen, pengikut Kristus, mereka sudah menghadapi masa yang sangat sulit amanginang. Masa yang sangat sulit. Pembunuhan mereka saksikan di depan mata. Penganiayaan mereka saksikan di depan mata. Jadi dihatau di sana mang banyak yang murtad. Torop naung tata rohana namar Tuhani. Alani habernitoni, alani hapor suhoni, alani hapareroni. Torop naung sisian itu hatta tata mar Tuhan. Di suadaho tuhate banyak. Mayoritas nunga meneriko tuhate. Alani paena, alani parirna. Gari ada panurirang, diba gabi panurirang nama dok nasositong. Ale manginang jupang tuhata dua manginang. Mang nabiga sian nasida nahot manahan. Om mamang berita nauli. Jala om malas tema ni minggu tasadarion. Na manahan
rodi ujungna ido paluonna jupang torop naung somanahabe nga marukil nga tatarohana namar Tuhani songon nama diduk ni halak batakima namasa digagat ursa bayi namasa bayi mata ulah kan alana dalan tu hasitongani sopik do ali dalan tu hamatiani gogot do luas ya. Jadi ujung masa si tahunon cenderung toropado na somanahan otik do na manahan. Jadi memang sesong ini do senda julu saat tujung di Portibio nanti amang inang teh kan pasi the rest pasi anggo toropan nunga maderiko tu hate matsuadau tu hate alani posini hacit ni si tahun ni songon ni edeon ni nakiring inang punguan inahan nade torop na hacit torut nama naon na pait suku-suku nang ngamang inang ima si uhalota sadari on marite per minggu tahun ahado na jupang tuhata ahado na jupang hita sian ngulu ni si saotik nahop manahani alana hitape neng nomor sadar sinesida hitape noeng gurang do per kilota gurang do per kilota noeng parsahiton hapariron di ekonomi gurang per kilota ale diberitahu di terputahun di ba manado di ba hoddo marsi hohot martuhan di ba hoddo madok tuhaku do debataku dang kaisar debatanami Tuhan nong hehesian hamatiani do ido Tuhan nami. Jadi mulu nirenungkan namang uju mengarah de iba kagum do iba mangida hurian na perjului. Alana oti do nasida. Samilting do nasida di kekaisaran Romawi. Ale barani do nasida manginang memproklamasikan kesaksian iman yang berbeda. Molo kaisar do paranganna maka tidakon na kaisar do Tuhan, kaisar do juru selamat, kaisar do si pujion, habe ka Kristen maka tidakon memberitakan bukan. Jadi dua proklamasi iman na berbeda, na total berbeda. Kagum do iba manginang teh. Habe hira 40 tahun do pena berita nauli sahat tu nasida. Ali ngasongoni pir nito di nasida manginang. Kagum do iba mamereng ngulu parto dion ni halak Yahudi na ditarengoti di Matius 20 tahun. Amang inang mana doa amang inang dah audang manaringoti halak Yahudi sinuaing. Dang satu si pangotoyoku. Dang satu si pamilang-bilang aku. Dang satu si pikir aku. Au manaringoti halak Yahudi na diberitahu di Matius 20. Jadi hira 40 tahun do penasida taruli berita nauli ngasongoni pirna martuhan, todina martuhan. Kita ngabi ngasedeliling. Neng 200 tahun nama kita manginang. Ya. Jadi hurimangi puasa halak Yahudion bui mulup bui bicar kebe unggul di saluhut ilmu pengetahuan udah jumi alana odo dasorna. Jadi pirni todina sida martuhani. Jadi mulu nasida makatidakon najulu holan kekaisaran Roma do the single superpower imperium. The single superpower imperium. Super powerful imperium. Holan kekaisaran itu satu-satunya kekaisaran nobelga. Habe nasida sopola pige dibilang berani konfrontasi dohot kekaisaran dalam hal soal iman berani. Jadi amang inang, memang itu amang inang. Biar takut akan Tuhan adalah permulaan hikmat. Biar mila Jehovah doa permulaan ni habis taran. Jadi fur mangrimangi bul marado nota pati perjului audo Jehovah de batam dan jadi marakup au bahenomu de batam. Adu lapatan ni mangyuton Dr. Martin Luther
ikon upos roh hatta, jala humolong, jala ubiar, mida debata, asa mida nasana dong, asa mida ketua panitia, asa mida CEO, asa mengida presiden, asa mengida kepala suku. Jadi huri mangi Rabu do nota pati perjoloi do pangaripunan ni sudi patiki. Holan ture hita mengulahon mengeruti pati perjoloi ngature sudi ngature. Holan solo hita mabai tu hate marakup datung olo hita maban inatat setabi inatata marakup. Ya. Malah nggak disiplin. Mulu nggak disiplin martuhan mardong apa disiplin. Jadi dua manginang hasurungan ni hurian itu hatta na ni sise ni evangelium ni Matiuson. Jadi hati pesotorop na sida ngatoropan naung murtad na tadingi ho do jongjong maka tidakon manangahan na masa. Holan Yesus naung hehe sian hamatiani do Tuhan nami. Saguru tu ho kesar hawo muhami. Pusau muhami saguri ho. Jadi nirimangan tiki mengajar jami tahun ayah ado Tuhan nama bahen songoni marani dasida hurian na berjoloi maralo berkonfrontasi dohot kaisari ya ado ala anda Tuhan ado uratna seni uhal menengen ujung mengajar jami tahun iba Jepang ma mulatih sama Tuhan ini dan mengurupi. Mengapa mereka sangat teguh seperti batu karang, bersaksi, berkonfrontasi dengan kekaisaran, mengatakan bahwa bukan engkau, dako, Tuhaku, dako si balua diau, ale Yesus nong hehe sian hamatian itu. Mengapa mereka sanggup begitu tegar, begitu menyala-nyala hapur siaunya? Itu karena mereka percaya bahwa Yesus sudah hehe manaluhon hamatean. Itu manginang uratna. Itulah dasarnya. Itulah the root of their spirituality. Ya. Mereka percaya Yesus itu sudah hehe nunga hehe sian hamatian, nunga manaluhon hamatian. Alan itu di buku Nasing ro si Paulus madokon oh hamatian, ini dia sorok me, menantang kematian. Ale di bagasan hapor siaon. Lalu si dua manginang jojo ni minggut tasadarion, jojo ni tuhat tasadarion. Songon hurian na perjolui na nisise ni Evangelium Matius tongon marukil hita pe tongon do marukil. Kurang parukilota. Hubege do sada ama. Situan ya KBP. Na burju hian. Nama ce arga di mana ulon haji tuaon. Arung mana konna putra kebanggaan. Di hoko imana do parsikolan ni anak konon. Kebe sadinggan-dinggan na. Jala dihirim imana do anak konon jadi putra kebanggaan. Lumu bidung soho imana. Asa gabe sibuan las ni rohaon, sibuat tua tu sudah keluarga besar. Saya tanya, di mana anak konon? Atau saya berjumar Tuhan. Ali itu siapa nagaman? Bah. Ada bolong rohani anak konon. Terus ada anak guru. Nah terus hapor siaon. Do ibana. Macam labok di mana? Mengilik-ilik. Anak kasihan non. Asal mempertimbangkan ulang. Pola do mana? Hasian. Selama engkau belum dipersatukan Tuhan, engkau bebas memilih bidadari pujaan hatimu, ya? Bidadari pujaan hatimu dari jutaan bidadari di bumi ini. Pikir ulang hasian. Tapi engkau tidak bisa memilih siapa menjadi ayahmu. Nengek di mana? Manise. Anak-anak baca harga. Cito huingo amoku nahinan
Molo maralo na rohana itu au sip di sip. Ohom. Hibeti dong ukon raku. Ya. Jadi molo maralo tu rohana lakaku. Sipata sitong no lakakon, sipata me belit hom di mana? Ohom. Ale au anak konna holak ko bereng setabi salibun nei ngotusi. Ngahudu. So ini mah amat tong situ nya kayak bion. Jadi marsigol do anak konon. Nah, saya lapuk di mana manggalu siamong na. Ale saya lakana itu tun. Saya lapuk di mana? Saya hom di mana julun niamong non. Ale saya lakana mai tutun, rohana mai paroha. Ujungna sa matu hariha. Yehova siamong non bersudi. Nah, Yehova si tongon naso sahapor siaodot dasi daun dan hal batak burung nasi imargahun iban ada na imargahun sudah sikup disuruh imana hai masujid sudah mak dia tidak mau membuat peristiwa yang hanya satu kali seumur hidup anaknya menjadi punya duka. Lain yang domanona sa dengan sa uliulina. Jadi ni nalak Batak mekel desi habataran tangis desi abunia. Nah ini Batak lokal wisdom ini luar biasa manginang. Jadi jiwa besar orang Batak itu terungkap melalui perkataan itu. Mekel desi habataran tangis desi abunia. Sering sekali karena sayangnya orang tua kepada kita. Karena rasa hormat, ya, rasa bangga orang tua kita kepada kita. Sering sekali mereka menyembunyikan air matanya di kesendiriannya, menyembunyikan jeritan batinnya di kesendiriannya. Di hadapan kita selalu berseri-seri wajahnya, selalu mendukung kita. Tetapi dalam kesendiriannya menjerit, ya, tuma tangis, ya, berlinang air mata. Jadi diubah sih mak. Alana idu nama saya bagas rohana mekel di siapataran tangis di sebunian sebulan dong uloni marsahid 2 bulan dong uloni porhat mana dikon saliling-lilingna. Apa pesan utama yang mau saya sampaikan kepada kaum muda? Pertimbangkanlah, ya, pakailah kebebasan itu. Selama Tuhan belum mempersatukan saya dengan seorang perempuan untuk menjadi istri saya bebas, ya. Kaum pria yang belum menikah, jutaan calon bidadari bagi hidupmu yang bisa kau pilih, ya. Kaum perempuan yang belum menikah, jutaan kaum pria yang bisa menjadi pangeran, ya, hatimu, ya. Jadi perkawinan dalam budaya Batak itu kan perkawinan keluarga, bukan perkawinan individu, tapi perkawinan keluarga. Imana bui masa jalan mertaba-taba do anak ni pertohonan no aingon na marhasohotan do tuna so sahabor siaon do ibana, ya. Jadi anggo mase tua ora hilalok kuma akaplaneti berdedihan tu si majukon ade. Anggo masay po ito, si Dome, tung mace Dome, ade. Bola masay, hulala maka meteorik, merdidihan, mamusaw. Amang inang paru kilon nasing nabuhi masa tuhita ima, ala bata kan sama nido kan, na berjuli man yan, berjulo te, ate amang inang, na berjuli man yan. Apalagi makabawa te, aga egois de, awan niya berjulo inang hasian. Amannya perjulo inang Asia nih deh. Ya jadi maunya kalau menghadapi maut ya suamilah yang lebih dahulu, ya, daripada istri, karena suami lebih remuk, ya, lebih rentan, lebih rentan, jadi karena kenapa? Mungkin karena lebih banyak dimanja, ya, jadi sulit mandiri, ya. Bodoh hilalau tamang inang ate. Hubigi dos ada situa dia kebe. Olo jupangau do imana
Sipata au di dia hado au di Salatiga. Dia mau luju pengau doi mana udah kalau bawa di dia di Jawa Tengah. Ala narong na moding. Tadi do niang dilakaku manigor manopot. Ali mulu pesta-pesta nang seterbui. Ali mulu ali-ali di Jalan Moding di daerah Jawa Tengah dulu ku di mangna Solo, manang tu Jepara, manang tu Semarang, manang tu dia. Nah, jadi menuju pengaruh mana di ulas songoni saya sungguh lo di mana tu helana. Wah, so boto haumion itu hanon dina. Ai mahelaku nau burju. Ai belum masa ulaun tor sigup de makobaci saluhuna. Ale laus nau burju mana perjulo ya lak Tuhani. Nah, jadi soboto na martuharo din kan. Apa na perjulu minian perjulu. Jadi bereng mamanginang. Haru hela mania pakilalana. Lama mulo buruna anakonna. Majuluani ibana teh. Jadi gudang gitu. Jadi na mahasa na subui atau sata di ngulun amanginang. Jala itu kan EDT yang manginang di Kidung Jemaat tulip itu siai. Jangan kau sangka bahwa Tuhan kan meninggalkan anaknya dan bahwa hanya kemujuran tanda dan bukti kasihnya nanti bagimu nyatalah betapa agung maksudnya. Jadi di jauh hita tungulu hasil siano ni depata marlapatan mai di jauh hita tuha homion si patah hita ditugu tu japalan nanomak si patah hita ditugu tu ai kasonangan ale si patah hita opas terhempas ke dalam lembah kekelaman, ke dalam lembah kematian, ke dalam lembah turura hapariron, turura haporsuhun. Habis orang nahurang tauda. Dan harong nahurang di ulas hijau. Halis songonima, pait ni ngulun ni adupan na. Jojo ni minggu sadero tuhita asa manahak kita, asa marsihohot martuhan. Ala tahaposi Yesus nunga hehe sian hamatean. Yesus nunga manaluhon hamatean. Di ujung ni perdalanata songon na masa tu si Jobi cupak kita do idota do hamuliaon ni debata. Amin. Partayang mahita. Ali Tuhan. Tu do sebulung-bulung do hami ali Tuhan. Dia do pam. So sadia pangatusyon nami taringot tungulu nami taringot tu hari-hari ninggulu nami tunggudang do nahomi di padalan ninggulu nami dung upay uti-utok kami ho ali Tuhan ali Tuhan di dahodo di hilalahodo si bata tumatangis dohami oleh Tuhan di sia bunian di julum pay dua-dua hita oleh Tuhan alaya oleh Tuhan alani todimi hot do hilalahami ikomar tuhat toko do hamil itu. Aisa sadahodo naung hehe sian hamatian. Aisa sadahodo naung manaluhon hamatian. Gumugo do hosian saluhut na raja. Gumugo do hosian saluhut na kaisar. Ali Tuhan. Muliate madiho Tuhan. Desai dia pulih hodo hami. Uju mabiar hami. Uju lulu-lulu hami ali Tuhan di Bohim.
Muliati madiho Tuhan. Songon paramahaniyomu di huriam na perjului na nisise ni Evangelium Matiuson. Hot na sida manahan, hot na sida marsihot. Songonima niya nali Tuhan. Papir to dinami. Papir to dinami. Papostrohan namin li Tuhan. Di ujung ni padala ning ulo nami. Idon nami do. Hamuliom wali Tuhan. Sudi do ture bahenom wali Tuhan. Muliati madiho paso-paso akka ruas ni huriam. Pagajang umur na sida, 20 tahun, 10 tahun, lebih 10 tahun wali Tuhan. Jala basa-basahon gugu, hot margugu mangalaka, tubagas joromon, mamuji-muji wali Tuhan. Asih maruham. Aka nasai marsitahonon, ala say lungur rohana, marida aka napahid dingoluna apuli mali Tuhan. Asih roham. Akan napay may mahon rokap, basa-basahon marokap. Akan na di sa kapiho ali Tuhan, hot, so marumah tangga sahat tujung ningoluna, sa lehom ma, pangapulion, sa lehom mali Tuhan, pos ni roha, nang sa halak na sida madala ningolon, nang sudda idaw na sida, hamuliaw mi ali Tuhan, habal ka mi. Akan napay memahon yanakon basa-basahom mali Tuhan. Sa darion hatami sada Samuel manaringoti si Hana. Manaringoti naung mandul pola pituhali tubuh-tubuhan ali Tuhan. Suadong naso tarpatupah wali Tuhan. Muliati madiholi Tuhan asiroham tukuli hami ditong-atongan ni krisis ekonomi na matcemol noengon di negara namin nang deportibion. Papostrohan namin di Tuhan. Marguguruho manugu hami tujapalan na lomak tuaik hasonangon. Asih maruham tangi matang namion di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demeta. Jesus dengan milas roham, Jesus si pangurupim las roham, hot hapor seaoni, johot bos ni rohami, mardongaton Jesus si las roham, las roham, las roham, mardongaton Jesus si las roham. Pakirimoni mardong haton Jesus si las roham. Jesus dengan milas roham, jagahon naton di milas roham, tiruanmu magtagtong damenang kolong nai, salileng di ngolumi las roham, las roham, las roham, mardong haton Jesus si las roham. Marsinon dan manihom bita pakirimoni mardongaton Jesus si las roham.
Yesus dengan milas rohan, Yesus ipangurupim las rohan, hot hapor seyaoni dokot pakirani, mardongaton Yesus i las rohan, las rohan, las rohan, mardongaton Yesus i las rohan, marsinonda manihom bitang pakirimoni, mardongaton Yesus i las rohan. Yesus dengan milas rohan, jaga onnaton di milas rohan, tiruanmu matong-tong damai nang holong nai, saleleng di ngolumi las rohan, las rohan, las rohan, mardongaton Yesus i las rohan. Las rohan. Molo Yesus dengan milas rohan, Yesus ipangurupim las rohan, hotapor seyaoni dohot posmi rohani, mardongaton Yesus i las rohan, las rohan, las rohan, mardongaton Yesus i las rohan. Tatangnya koma peliata ali di bata manami na di banua gicang hodo haroron ni salut sileo-leo na dengga do nasa ulibasa na muliutus basahan hami masia na nilomitu hami pilihan nami tuho sajalo megabe uap na hucus di jolom pasu-pasu may jaramoti asa operasiak kami pilihanon pati bulun haraja omu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marwa nami mar hite-hite to dim. Asal lam tanda hami gudang ni silolom itu hami. Asal lam gigir hami mandok moliate tuho mar hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana di leon mi toneroni amataku osado Pasah hatiku
manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magu armo, saya Roma haraja omo, saya saut malomon roham di bonutongon songon na di Banua Gijang. Leo matu hami sadaron hanguluan siapari, saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nomor dosa Tuhani. Unang hami itu gitu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai hodona puna arajaon dohot hagogon rodi hasangapon saleleng ni leleng na Mulak mahamu di bagasan dame, jala jalo hamu pasu-pasu, sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hamu. Di sodakon Tuhan de batama buhina Tuhamu, jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan de batama buhina Tuhamu, jala di pasor homadamena tutodimu nabi. Amen. Amen. Mola Yesus longan milas roham, Yesus si pangurupim las roham, hot hapon seaon mi, dohot pas ni rohami, mardongaton Yesus si las roham, las roham, las roham, mardongaton Yesus si las roham, marsinondang maniho, mitang pakirimoni, mardongaton Yesus si las roham. Las roham, mardong haton Yesus las roham, marsinondang maniho bintang pakirimoni, mardong haton Yesus las roham.